Чӑваш Республикипе Китай ҫыхӑнӑвӗ аталанса кӑна пырать. Суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ 65 процент ӳснӗ. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫейпе Китайӑн виҫҫӗмӗш форумӗнче пӗлтерчӗ. Ӑна «Иннопром» тӗнчери промышленноҫ куравӗ шайӗнче йӗркелерӗҫ. Китай – Чӑваш Республикин стратегиллӗ партнерӗсенчен пӗри. Регионӑн тулаш суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗнче вӑл пӗрремӗш вырӑнта. Ют ҫӗршыва Чӑваш Енрен электричество хатӗр-хӗтӗрӗ, апат-ҫимӗҫсем ӑсатаҫҫӗ. Республика ултӑ Китай провинцийӗпе килӗшӳсем алӑ пуснӑ. Китая Чӑваш Ен ҫӗнӗ таварсемпе тивӗҫтерме те хатӗр. Сӑмахран, тракторсемпе е водород перекечӗпе. Культура хутшӑнӑвӗсем те ҫирӗп аталанса пыраҫҫӗ. «Иннопром» куравра Китай экспозицийӗ пуян. Вӑл 8 пин тӑваткал метр лаптӑка йышӑнать. Чӑваш Ен те республикӑри предприятисен пӗрлӗхлӗ стенчӗпе курава хутшӑнать. Унпа Раҫҫей промышленноҫ министрӗ Денис Мантуров та паллашрӗ. Чи чаплӑ хатӗрсенчен пӗри – пневматикӑллӑ пир-авӑр станокӗ. Ӑна виҫӗ ҫулта хатӗрленӗ. Ку хальлӗхе сӑнавлӑ хатӗр. Ҫитес ҫултанпа «Текстильмаш» завод ӑна кӑларма пуҫлӗ. Денис Мантуров магнит вӑйӗпе ӗҫлекен тимӗр ута та пахаларӗ. Тепӗр вунӑ ҫултан ку транспорта ҫитекенни те пулмӗ палӑртаҫҫӗ ӑна шутласа кӑларнӑ ӑсчахсем. Тимӗр ута «Сеспель» предприятинче пухнӑ. Унпа Владивостока 20 сехетре ҫитме пулать-мӗн. Сехетре 500 ҫухрӑм парӑнтарать ҫӗнӗ транспорт. Куравра ӗҫлӗ хутшӑнусем аталанаҫҫӗ. Шупашкарти вӑйлӑ агрегатсен завочӗ тата Минскри мотор завочӗ пӗр миллиард тенкӗлӗх килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Беларуҫ предприятийӗ Чӑваш Ене дизель двигателӗсемпе тивӗҫтерӗ.